Америкерчу Бостонехь яккхийтар динчу Царнаев ЖовхӀаран адвокаташа дехар дина апелляцин кхеле, цунна векхъял еш бина сацам юхабаккхахьара аьлла. Цунах лаьцна хаам бина NBC-но. Адвокаташна хетарехь, бехктакхаман гӀуллакх толлуш, воза-безамалла ца хилар кхочуш ца дина кхело, дов хаттар и бохам хиллачу гӀалахь дӀа а даьхна. Динчу зуламан чулацам тидаме эцча, Бостонехь беха бехк къасторхой гӀорасиза бара, и дов къастош, воза-безам ца беш, сацам бан, даладо NBC-но Царнаевн адвокаташа динчу дӀахьедаран дакъа. Цул сов цара билгалдаьккхина, бехк къасторхойх ши стаг бакъо йолуш вацара дов къастош дакъа лаца, цара харцдерг дийцина хиларна. Ша аьлча, цара хьулдина хилла Царнаевна тӀехь кхел ярх лаьцна социал машанашкахь шаьш яздинарг. Адвокаташна хетарехь, Царнаев ЖовхӀар дика стаг ву, ткъа марафонехь тӀелатар дарна бехке ву цуьнан воккхахволу ваша Царнаев Тамерлан. Говзанчаша дийцарехь, латкъаман процесс яхъяла мегаш ю шерашкахь. 25 шо долу Царнаев латтош ву Америкехь уггаре чӀогӀа ларъеш йолчу Колорадо штатан Флоренци гӀаларчу Эдмакс олучу набахтехь. ГӀалгӀайчоьнан Халкъан Гуламан депутаташ реза ца хилла Нохчийчоьнца дозан хьокъехь шаьш бина сацам юхабаккха. ГӀуран-беттан 27-чохь хиллачу республикан парламентан кхеташонехь и хаттар кхаже диллинера Нохчийн Республикаца билгалдаьккхина доза нийса дац аьлла хетачу депутаташа. 27 парламентан декъашхочух 12 стаг бен кхаж ца тесна, Халкъан Гуламо юхабаккха беза ша бина сацам аьлла. Оьрсийчоьнан Росстат урхалло далочу терахьашца, гӀадужу-баттахь 26,32 процентана лахделла Нохчийчохь дуьнен чу довлучу берийн терахь. Ерриг Оьрсийчохь бераш дуьнен чу довлар лахделла стохка хиллачуьнца дуьстича 2,70 процентана. Дуьнен чу дӀабаханчу нехан терахь а лахделла Нохчийчохь. ГӀадужу-баттахь республикехь беллачу нехан терахь лахар ду стохкалерчуьнца дуьстича 42,60 процентана. ТӀедогӀучу кӀиран дийнахь, кху беттан 30-чохь, Иракъера Оьрсийчу цӀа далор ду 30 бер. И бераш ду Нохчийчуьра а, Москвара а, Пензера а, Дагестанера а, хаам бина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана Telegram-каналехь. Цо дийцарехь, Подмосковьерчу цхьана аэродромехь охьахуур ду 30 бер тӀехь долу кема. Царах кхо бер Нохчийчуьра ду, цхьацца бер ду Москвара а, Пензера а, дисина 24 бер ду Дагестанера.